ダメ。Bentoru. Nah, 燃えるゴミだけ。 yang bisa dibakar. Moeru. で、何入れたかが分かるようなちょっと透明になってます。黒い袋じゃないよ、この Oh iya. ね。 Jadi biar tahu isinya apa sampahnya, jadi nggak usah dibuka-bukain, dibikin tome, transparan, warna putih, gampang ngeliatnya. Jadi kayak, wah ini orang buang PS5 kelihatan gitu kan. Ini orang buang sampah daun-daun gitu kelihatan gitu ya. Jadi gampang. で、これが資源ゴミ、資源袋。 Shigen bukuro yang bisa di ペッ recycle. トボトル、プラスチックとか、瓶とか、缶を入れるのが好き。 Kalau ini moenai, 燃えないゴミ。うん。 yang nggak bisa dibakar gitu ya. Ya, Oke. seperti itulah pembagiannya. Aduh, maaf. はい。で、これが、行く場所によってありがとう決まっています。どういう袋で。これはね、愛知県の名古屋市の袋。ね。 Oh ini dari Nagoya kayaknya. ここにね、 Oh iya, Nagoya. Ya, ini dari Nagoya ada tulisannya. 名古屋。 Gitu ya. はい。 Dibedainnya selain dari warna, ada selain dari harinya juga ya. Jadi hati-hati dengan hari-harinya. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. それでこのゴミを出す日もそう最初に燃えるゴミはこういう車が来てMobil ini yang bakal ngambil. なんていうちっちゃく潰して、 Dihancurin jadi kecil-kecil lah, sebiste. それでちょっとちっちゃいけどゴミを燃やす、ちゃんと燃やす。それで少なくして運びますけど、その燃やした熱を利用して電気発電 Oh. でしたり、プールの水を温めたり。 Oh, jadi benefitnya banyak ya. Misalkan dari sampah bakar ini dibikin shredded ya, dihancurkan dulu di sini. Terus nanti bakal dibuang jadi ukuran kecil. Kemudian dia bakal dibakar. Lalu setelah dibakar, tenaga apinya ini bakal mengalir ke pembangkit listrik gitu ya. Pembangkit listrik tenaga api atau uap gitu ya. Terus langsung ke sini juga dipakai buat menghangatkan pools ataupun yang lainnya gitu. Jadi banyak manfaatnya. Hai. でさっきの袋に入れたゴミをこういうところに開けて捨てる、鳥カラスとかがツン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 ってやってばらけちゃうので、こういう猫とかカラスのにならないようにこういうところに入れます。 Jadi biar sampahnya itu nggak disengin sama kucing ataupun gagak karas, dibikin seperti ini ya. Jadi kita harus buka, masukin gitu kan, tutup lagi. Jadi nggak ada kucing yang mengaisnya ataupun gagak gitu ya. Sampah soalnya ya. Hai. そう、それでこれは本当に説明、ゴミはこれは資源だよ、これはこれも資源だよ、これは燃えるよ、これは燃えないよとか、そういうのが全部何曜日に捨ててねってここにかける、曜日が決まってます。捨てる曜日がで朝8時まで。 Jadi makanya harus buang sampah itu harus cepet-cepet ya, nggak bisa kayak siang banget gitu. Telat sampahnya udah pergi truk sampahnya. Jadi ada limitnya jam 8 pagi, gitu ya. Ini juga pembagiannya shigen ya, recycle, nggak bisa dibakar dan bisa dibakar. Ada pembagian berdasarkan hari-harinya. Jangan salah, jangan telat, ya. Hai. はい。はい、そうね。ゴミは以上で、次は時 Udah, 間を守 sampahnya る。 udah. Oke, sekarang tepat waktu, on time, jika mau mamoru. オンタイムね。そうそう。はい。で、なのでちょっと重要ですね。なので今日は12時からという約束でしたら、よく言うのが5分前行動。ルパンリマムニ 5 menit sebelum. Sebelum. に約束の時間の5分前に到着するスタンバイするのが理想的です。で、もし遅れちゃうっていう時は WhatsApp とか、今日はちょっと遅れますとか、5分遅れますっていうのを連絡を入れるのがマナー。 Oke, jadi harus bisa datang on time sesuai waktu. Kalaupun emang nggak bisa tepat waktu, harus ngabarin. Aduh, mohon maaf tadi saya ngeliat kucing lahiran gitu. Tulis gitu ya. Alasannya apa? Rio Noberu ya. Jelasin dulu alasannya. Hai, seperti itu. Tuh. で、あとご飯を食べる
Pas lagi makan nih. ね、時はこういう挨拶ですね。いただきます、ごちそうさまのさっきあったんですけど、うんあとご飯を食べる時はあまり音を立てない、 Jangan bersuara ya. 静かにうん音を立てない、に食べる Sunyi. だけどラーメンとか Zuru-zuru no そ kue. うミーは別に OK Ramen nggak apa-apa ya. Ya. Zuru-zuru gitu ya. Kayak gitu. Daijoubu desu. ね、はい。 Ya itu mah jangan. それであとこういう日本のごめんなさいね、こういう食器はこういうお茶碗、これが梨用、 Wadah. これが外用、味噌汁で、これはこうやって持って食べます。ここに置いて食べるんじゃなくて持って食べます。 Jadi bukan ditaruh tapi sambil dipegang untuk makannya gitu ya. Seperti itu. うん、 Hai. で見て皆さん、こういうモールのフードコートって言います？フードあフードコートこんにゃく店がある。そうそう。うんうん、 Mise. こういうところはいろんな種類のレストランがあるので、きっと行かれると思う。 もしかしたらハラルもあるかもしれない。ね。 Ya, jadi ya banyak tergantung restorannya tapi untuk menu-nya sama semua gitu. ね、はいあだ丸亀製麺とかもねある。なので行くかもしれないけど、はいこれをこういう席があるけれど、うんこれは自分の使った場所はこの片付けて帰る。 Oh, self service ya. Jadi kalau misalkan lagi makan itu ya kita uruslah meja kita sendiri gitu ya. Udah selesai ya udah sumpuklah atau rapihkan lah, kalau ada noda beresin sedikit gitu ya. Self service ちょ ya. っとこれ箸。 Ah, sumpita doang ya, makanannya cari sendiri. じゃあ Ya gatan deket tuh. 箸を使えるかやってみましょう。はい、箸。はい、どうぞ。 Udah budaya, dia biasa pakai shoki. Piring itu hanya dipakai untuk lauk-lauknya. Kayak ikan dan semacamnya taruh di piring. Jadi kebanyakan pakai mangkuk sama kayak Chinese. よかった、ぴったり。パスパス。 Kenapa? はい Iya. ですね。じゃあ箸を使ってみよう。ね、はいよちょっときれいに出してください。出し Di bu. で、今日使えるのでその箸は。 Hai. Oke, kita coba praktikin cara pakai hashi sumpit yang benar. この箸は今日持って帰って使ってください。 Oh, boleh dibawa pulang. Boleh bawa pulang. Bawa ke gacuan juga boleh tuh ya. はい。みんな使えないじゃない。ね。 Pasar Santa. 箸使えますか？ Bisa nggak pakai sumpit? Pasar Santa Karang? Pasar Santa Karang? パサルさんとそうそう。そうなんですよ。Wah, hisashi こ na. れ箸。 Coba ambil tuh biji kopi. 一個そうここで練習。 Bentar gitu. じゃあ先生も配ってください。向こう側。 Wakarimashita. Ambil. Terus taruh di meja satu aja. Coba bisa nggak? Satu aja. Oke. 箸がこれで箸。 Oh, masih belum. Coba ini dulu deh. Oke. 先生箸の使い方をちょっとこうだよって教えてもらいます。 Satu これ aja を coba. 掴んでくださいね、箸ね。 Ah? Apa? Iya, nanti. あ、terima kasih。 Coba. Ayo latihan. Maciketa. これをちょっと Oke. あ、これ Mau 全部。 buat masta kak? Udah? Udah? Oke, udah ya. で、この上だけが動くように。 Tadi kenapa? Oh udah bisa. いきますか？ Nopori wa kore desu. はい。すいませんでした。はーい。アラビカですか？アラビカですか？アラビカですよ。はい。そうですはい。コーヒーですか？コーヒー好き。あ、まあ時々パササンタも行くことはありました。そうです。使えますか？箸は。 Coba. あ、おさる。 So, latihan ya. はいね、これ。 Woi. 上の箸だけ動かす。 Doko. 上の箸だけ動かすできますか？上の箸だけ
bagian atasnya doang. Atasnya aja yang ini berarti. Bawahnya diam. Jadi kayak gitu tuh, ya betul, kayak gitu. Atasnya aja yang digerakin, bawahnya tetap. Jadi kayak, coba contohin dong ke kita. Nah kayak gini, atasnya aja. Coba, itu bisa. Daijoubu desu ka? あ、もうちょっとこのこっち。距離ってあまりに、このここじゃなくて、あまりにも関係ないんですよ。で、上の箸をこの動かす。距離は大丈夫です。大丈夫。Nah, bisa gitu ya. いますか？ Tapi kalau bisa mah iya ada kyori nggak apa-apa. Dozo. Satu lagi. Apa? Satu lagi. Satu,もう一回。 Coba lagi saya tadi hoki. Gusen kamu masih makan. Oh, gusen jangan teh. Ya, coba atasnya. Nah, lebih iya kan? Tapi kalau buat giliran makan kayak licin gitu susah banget gitu loh. Ambil licin soalnya. Sudah ya sih. ここがストップしてこっちは動く。おー、上手先生。はい。大丈夫と思います。bisa. Tadi bisa. Tadi bisa, sekarang lupa. どっか行っちゃった。 Kanan ganti. 手だだ。 Oh, ganti. Handle ganti. Telepon atasnya aja yang bisa. Ah iya, atasnya aja. Udah terbiasa. Ya udah kegacauan nanti. Satu lagi. あ、tidak ada. Masih ada? Minta maaf. Satu lagi tidak ada. Arimasen? Arimasen. Tidak ada. Daijoubu desu ka? Iya kan biasa kan mie ayam gitu. Mau itu mau sekali iri daijoubu ああ、よかった。みんな上手だね。もう慣れて今。間が狭いですね。ああ、そうですね。みんな間が狭いってなんていうのかな。隙間が狭いからクロスしちゃって。 Jadi ada jaraknya. Dia bisa dulu. Kayak gua. みんなちょっと貸して。指がこれ間に貸して。箸。こっちはこっちはここ yang gerak atasnya. 皆さん、なるべく今真ん中持ってる人がいるけど、もうちょっと端っこ。 Lebih ke belakang. Shippo lebih di belakang, jangan ke tengah-tengah. で、こういうちょっと大きく開いてこう。 Oh jadi ada gapnya ya, ada jaraknya. kalau terlalu 早く動かす。 Iya. ya jadi agak maju pohon gitu. Atau apa alternatifnya ditusuk aja itu kalau Nggak boleh. Tabemono sasuno wa damen desu yo ne. Hai. Nggak boleh. Melanggar manner. それでちょっと箸の悪いやっちゃいけないことありますけど、さっき言った箸を突き刺す。 Kisah menusuk. 箸をこうやって突き刺して食べるとかダメ。 Dame, nggak boleh. Skill issue. で、あとこの箸を持って何食べようかなとかいうのもダメ。 Jangan kelamaan milih gitu. Apa ya? Lama gitu. で、 kalau misalnya 箸の先を Jangan tancap. Hai. 箸をちょっとしゃぶったり舐めるのもダメ。 Salut tadi. 舐めたり、 Oh. 舐めるのもダメ。こうやって Nih, sumpit. Nggak boleh. Ya, nggak boleh dijilat. Nggak boleh lah, lebih aneh lagi. Ya. それで、あと、お茶碗、そうか、これ。 Hai. お茶碗があるとすると、 Oke, nih dari bowlnya ya. で、この箸を使って、こういうのもダメ。 Nggak boleh menggerakkan wadahnya begitu aja. こういうのもダメ。 harus begitu ya. Ya harus di tangan kita atau enggak kita yang datang gitu. Jadi bukan dipaksa gitu. Kalau nggak pegang aja. Nggak boleh seret shot gitu, nggak boleh. で、あと、これで、ウインナーを、 Nanti gimana? Kalau apa? Kalau nggak sengaja gimana? もしこういうことをするとだけど技じゃなくてどうですか？わざ、わざと、技じゃなくてこういうことしてどうですか？
Tapi nggak bisa. 行儀が悪い、ダメです。 行儀が悪い。 悪い。 Tetap nggak boleh. Ya, meskipun nggak sengaja, ya そう pasti だ diingetin 手で nggak boleh. 手でこうやるしかない。 Pakai tangan aja. Bisa megang sumpit, masa nggak bisa pakai tangan? Ayo, itu. で最後はこれ橋渡しって言って Hashiwatashi. あの Ngoper pakai ね sumpit. で Misalkan こういうのをそうそう Oper pensil. ありがとうって言ってこれあこれダメ Nggak boleh. ダメ、うんうん Oper-operan pakai sumpit nggak Nggak boleh. Hmm. Kasih aja piringnya langsung. Ya? Habisnya semua. Iya, nggak apa-apa. わかりましたかはい Kenyang. Lah kalau nyopir yang pakai sabun Menyuapi ya, soda deh. Pakai sendok. Gitu. Jarang ada yang pakai sumpit nyumpitin. Kan susah. Kalau di Indonesia malah pakai tangan. Iya, ini kan pakai tangan. はいねそうだねなので日本は手で食べるってことはないです果物とかはありますけどねそう次また違うよ列に並ぶ Berbaris ya, narabu, berbaris. でこれはスーパーマーケット並ぶ Supermarket ya. でバスに乗るときも並ぶ Jadi tetap harus berbaris sesuai dengan urutan, nggak boleh tiba-tiba nyelak gitu aja gitu ya, nggak boleh. そうtidak boleh割り込みは失礼になります Warikomi, motong antrian, gitu ya. Shitsure ni omoimasu. ねはいでそれからチップは日本には今はあんまりないですね Nggak ada budaya ngetip, gitu ya. Kasih tip, cipu bukan chip tapi tip gitu ya. はいそうtidak bolehなのでレストランやホテルでもチップは必要なくて支払いの料金だけで Oh, jadi nggak ada namanya budaya kayak misalkan ada pengantar gitu ya di hotel kita kasih tip ini makasih ya itu nggak ada karena itu semua udah di include dari pembayaran di awal shiharainya gitu ya. Jadi nggak usah ngetip gitu ya. Dia pakai kiwi. Itu mah kita. So. Nah, Indonesia 人にはお金ではなくてスキャンでチップをああスキャンでそうかそうですね karena jangan karena Indonesia にはちょっと変まあなので日本もこれから変わってくるかもしれないけど今はないですねそうなんですかあとこういうふうにコンビニとか釣り空港とかこういう箱がチップみたいな箱があるときは、子供世界の貧しい子供たちのためにとかこういうの募金箱はありますので例えば地震が起きたところに募金しましょうとかそういうのは入れてください。 大丈夫ですね。 はい Kotak amal. Sorry, kotak donasi. Donasi gak apa. Iya, donasi gitu ya. Jadi oke, karena bukan tip ya. Hai. ねはいなので日本のマナーは完璧に覚える必要はないけれど基本を知ってればちょっと安心しますよっていうことですねでまず一つは家では靴は脱ぎます入るときそれはみんなそうですかインドネシアの Kita lepas sepatu kan masuk rumah kan. Mas saya kayak gini, "Ma, aku pulang." Gitu. Enggak langsung sembarangan. So, Indonesia 人も靴を脱ぎますでゴミは分けて捨てるリサイクル recycle, bisa-bisain sampahnya. あとは挨拶おはようございますとかは大切に、 Salam. で時間を守る On time. オンタイムはいあとは、静かな場所では小さな声で話す Jadi di tempat yang ya perpus lah gitu ya, nggak boleh wah tapi situ kan nih, aneh. まあ、例えば電車の中とか新幹線の中とかもそうですね Di dalam transport umum gitu ya, yang tenang jangan berisik gitu ya. Hai. はいあとは、食事中のマナーを守る
Tadi manner pas lagi makan ya, tadi nggak boleh ngoper pakai sumpit, tusuk pakai sumpit, geret pakai sumpit, nggak ya. Banyak. ね。そう。みんな今日箸は使えるようになってね。 Nah, jadi bisa pakai sumpit kan sekarang? Ya. はい。 Omedetou. あとは公共の場所、みんなで使うところですね。はきれいにして返す。 Kokyo, public space Public gitu ya, space, tempat umum gitu ya. だからゴミは持ち帰る。自分でね。はい。あとは列に並ぶ。列は並ぶ。トイレだとかスーパーとかね。 Iya, berbarisnya tuh ya satu baris ya, jangan nyelak-nyelak, jangan potong antrian gitu ya. Hai. はい。で、あとチップは必要ない。 Nggak butuh tip gitu ya. Nggak boleh QRIS. Nggak. で、あとは他人に他の人に迷惑をかけないようにねと。 Membuat kerepotan, membuat kesulitan, bikin masalah mewaku kakeru gitu. Misalkan kita mau juji ya, gogo juji, kedo kita karaokean ya, oki koe de tanin o mewaku suru, dame, nggak boleh gitu ya. Hai. はい。以上ですね、今日は。で、今日は最後にさっき配った紙で自己紹介 Jika shokai lewat kertas ini. をしてみよう。で、初めて例えば日本に行った時にこういうことを名前から始まって誕生日、あとどこで生まれたのとか。 Lahir di mana? で、3番は自分のインドネシアの好きな食べ物 Makanan favorit. とか。あとは4番は今何してる学生ですとか、どういうところで働いてますとか。 Status saat ini, sekolah kah, bekerja kah gitu ya. 4. で、私が日本で知りたいこと、 Apa yang diketahui tentang Jepang gitu ya. Bunka teki mo daijoubu desu. Budaya kayak apa kayak bebas ya. Ikamonogakari. で、あと自分の好きなものは何ですよ、コナンが好きですとか、何でもいいです Apa yang disukai gitu ya. で、7番が将来なりたいもの。 Mau jadi apa? Gitu ya. Kamen Riderになりたいと言いました。で、8番目は、お友達にメッセージ仲良くしてくださいとか、日本は WhatsApp よりも LINE がみんなが使ってるので LINE 登録してねとか、そういうこ Oke. と、ね、 Yang ke-8 tuh kayak pesan untuk tomodachi, message wa? 友達。 Oke. Pesannya untuk ke teman gitu ya, kayak misalkan nomor WA-nya dong gitu, atau akrab ya gitu dan semacamnya. Pokoknya pesan buat teman gitu ya. Mabar yuk apa kek, bebas. Nanti. で、こういうことを一回自分で考えて書いておくと、本当に日本に行ったり日本の人に会った時にちゃんと言えるので、書いて。Jadi ditulis dulu aja. Ini merupakan bagian perkenalan yang mungkin bisa dipakai untuk mempermudah kita nanti ke depannya gitu ya. Jadi kan di sini kelihatan jelas, aku lahir di Jakarta, aku suka nasi Padang. Saat ini aku musyoku nganggur gitu. Saat ini aku aku suka Jepang tuh terkait animenya atau semacamnya gitu ya. Apapun yang bisa dipakai untuk perkenalan diri, gitu ya. Silakan ditulis. Imakara? Imakara desu ka? 今からです。 Ah, apa? Shimi. Shimi wa 6番。 Bisa aja sih ke sini, gitu ya. Sekina mono shimi ya, masuk. Betul. ジャカルタじゃないところから来た人いますか？ Ada nggak yang datang bukan dari Jakarta? Sragen, ど Bogor, こ？ Bogor, Depok. Ya iya juga sih, bukan Jakarta. ジャワ島じゃない人。 Yang bukan Pulau Jawa. Nah sekarang, あ、 Mina Jawajin です。 みんなジャワ人だ。デポックとかボゴールの人はいるけど。そうそうそう。まだここに地域の場所。なので、インドネシアのこの辺だよとか、はい。
まあおそらくジャカルタだよって。おそらく出身地ならみんな別々かもしれません。出身地。おそらく出身地ならみんな別々かもしれ Ah, ません。 別々かもしれない。 Kalau tempat lahir mungkin ya kita bedain. Kalau tempat lahir ada yang bukan dari Jawa nggak? Singkawang. So jauh. Kalimantan ですね。カリマンタンのそう新川。 Singkawang. 新川。そうどの辺？ Tono Heng bagian mana ayo? Geoguser, geoguser. Kalimantan Barat atau Nishi. Nishi Kalimantan. Nishi Kalimantan. 西カリマンタンこの辺？ここら辺かもしれません。へ So, ada lagi nggak yang bukan dari Pulau Jawa? Sumatera. Sumatera. Lampung. Lampung. Gitu ya. Oh. Ada lagi? Aku dari Jepang gitu. Apa? Bangka. Dari mana? Sebelah mana ayo? Sumatera? Apa? Belum digambar. Oh, pokoknya nih, aduh. Di tengah Sumatera sebelahnya ada pulau kecil. Mas. Airan? So. Pulau kecil. Ma, nanti nggak Cisai Jima. Bangka. Des. マカ Bangka. バンカ So. Dari Jepang. Hah? Jembatan Mampang. Jembatan Mampang. Ada lagi nggak? Udah. Jawa semua ya? Wir. Sunda juga sama, Jawa juga. あ Sunda Jimo, Jawa nih. あ Mas. そうですよはいあこれ日本語で書かなくていいですよ自分の分かる言葉で Nggak pakai bahasa Jepang juga nggak apa-apa ya. Pokoknya silakan tulis aja. Silakan tulis. Coba nama siapa, ulang tahun jangan niru, tempat asal silakan. Namanya jangan sama kayak sebelah ya. Belum ada. Doso. Saya pikirin. Doso silakan. Asal muasal gitu dan lain 働 semacamnya. いてる学生 Tinggalnya di Pamulang. Asal mana? Sumedang. Untung guru. 誕生日はねあれ好きなものは何年何月何日推しじゃなくて雑誌じゃなくてちょっと誕生日はね何ちょっと書いてみ年何月何日か2000ノノ2000何誰と同じ16何月何日誰と同じ1月じゃあ2016もそれはあ漢字あるね横に書くことが押しますレコメンド。私の好きなもの。惜しい2015故障の N1 と書いてありました N1? そうです1月惜しい漢字 N1 だった11月自分が好きなもの。 11月例えばアイドルとか。何日推しの子っていうとアイドル。あ1月16日消してください推しアイドルdan semacamnya 2016年1月16日こうやって書く oh bukan 違うその推しは違う推しはね新しい言葉なんですよ。だから昔はトゥーサンズあ dulu belum ada yang ngidol 消して消してください好きなもの推しは 好きなもの推しはya suka apa rekomendasi apa nih keterangannya itu へ anime terus keterangannya apa lagi anime apa animenya apa? iya kan ini tema besar Sukina Monowa suka apa Oshiwa Lahir. in details lebih detailnya apa ya. Jadi kita kayak ngasih ya recommendation juga lah nah boleh jadi genre-nya gitu kan genrenya bisa doso kasih kudasai apa Kan kita bukan Gakuse juga, berarti Make Minus itu. kata siapa bukan Gakuse Gakuse. tetap Gakuse lah statusnya kan tetap pelajar iya Biasa, jadi kepengennya kalau Gakuse kayak identik sekolah gitu. ya ini kan juga sekolah bahasa字が上手だね tuh Gakuse Gakuse gitu. ya boleh Gakuse des boleh lebih jelas
lagi terserah boleh. Nihongo Ah, kokusei so desu ka. desu. Boleh. Hoshi wa Jadi lebih jelas. shumi Belajar bahasa toka. Jepang boleh. 好きなこととか、これね。好きなこととか。 Kuas? Quotes? Nomor 8 kan? Pesan kan ya nomor 8? Boleh, boleh. Boleh kan ya? 彼は8番で一言を言いたい。はい、どうぞ。どうぞ、背中に。あ Yang disukai, terus recommendation-nya apa? Bebas apa aja. Apa aja? Apa aja. Sama siapa kan nomor? Pesanan nomor. Kamu suka apa? Recommendation-nya apa? Recommendation-nya apa? Ya, salah berarti dua muka. 4. Kamu siswa kah atau kerja apa gitu? Mata itu dibacanya matawa itu atau gitu. Ah? Iya itu matawa atau gitu. 7. Shorai di masa depan mau jadi apa? Shorai itu masa depan yang sebentar lagi terjadi gitu ya. Beda sama Mirai. Mirai kejauhan. Oh. Gimana? Udah? Oke, boleh. Pakai bahasa Indonesia juga boleh. Hai. So desu ka? Daijoubu desu ka? Apa? 8 boleh quotes kok, kayak Ali tuh. Susah sih pesan langsung. Apa aja pesan buat temen gitu ya. Bebas. Iya dia mau quotes ya udah nggak apa-apa. Harus sama. Udah yuk, boleh. Joho. Kojin的なこと。そうそうそう。個人情報だから。秘密だよ。秘密名前なんて秘密わけにはないんですよね。そうなんですけど、都心はちょっと、そう、都心の場合はプライバシーなんですけれども、少なくとも名前は誰でもいいんじゃないですか名前ぐらい。Nah,大丈夫。Iya. Iya benar. Atau enggak lagi apa? Ya udah bilang gitu kan, gampang tuh. Megumi no Gakuse selesai gitu. Kalau udah bukan. Daijoubu desu ya. Daijoubu desu ka? Oke. Baik. Bagaimana? Sudah. Menasta. Lanjutkan. Ai, kenapa tuh? Gak apa-apa. Daijoubu, gak apa-apa, gak masalah. Indonesia gak apa-apa. 謝れ。あ、そうなんだ。 Coba. Nah ini mau saya dilihatin. Kental. Apa tuh? Jibun no sukina tabemono. Indonesia kebanyakan apa? Mie ayam. Mie ayam. Gak ada mie ayam gak hidup. で、先生1月、 Atauちょっと待って。そうだよ、文化。知りたいことそれとも知っていることしている。していることですかここの先生すみませんが。ここは知りたいことだけど、知りたいことはい、知りたい。あ、そうなんだね。知りたい。You want to know。先何ですか？何でしょう？なんか1月、2月、3月生まれの子が多いのは何か理由あります？そうなんですか？1月に？そうなんですね。インドネシア人には特別なりはムスリムはそういうのが多いとかあります？ないです。ないんですけど、そういう生まれた日はそういうない。多分おそらくこれは偶然だけです。偶然、あ、そうなんですね。はい。 Katanya banyak yang lahir bulan 1 bulan 3. Katanya banyak yang lahir bulan 1 bulan 3. bulan Bukan dulu berarti. Bulan 1 bulan 3 gitu. Katanya banyak yang lahir. Apakah ada kebetulan atau gimana gitu. Dia penasaran katanya. Janjian. Janjian nanti kamu lahirnya segini ya gitu. あ、本当だ。早生まれが多いのは偶然だそうです。別にムスリムも関係ない。めちゃくちゃ多いから。僕も1月。 1月？めっちゃ多いですよ、早生まれがなぜか。そうなんですよね。おそらく偶然かもしれません。偶然。
あ、bagus. そうですね。会社かな。あなたは好きだよ。シューマイ、まあまあ、何でも好きですよ。シューマイ中国の日本っぽくないインドネシアっぽくないですMenurut siapa? Mu? Urap. Gak apa-apa, urap aja, sono mama. Iya, urap aja. Gak apa-apa. Ntar saya yang jelasin. Hai. Hai. Untuk teman, untuk sekitar, apa aja bebas. Quotes boleh, pesan ke teman boleh, gitu ya. Bebas kayak misalkan main yuk atau semacamnya gitu ya. Soなんですね。先生、残りは何分ですか？あ、もうあとちょっとで終わり。今はわかりました。はい、もうほとんど終わってます。いや大丈夫です。生徒がその気になってて、これはいつまでですか？あわかりました。では、sabar ya sebentar lagi kali ya. ありがとうございます。それが裏って変わったな。Akmal, buat lu apa Akmal? Buat lu apa hari ini? Buat pembelajaran lu hari ini apa? スイス先学生の一つは、こういう食べ物が好きだと思いました。へー先生は知っていますか？これ。ウラップ野菜？そう、茹で野菜、あそのココナッツがあるあえで。それってカレドッグとかじゃない？あ、別です。カレードッグはちょっと違います。これはウラップです。ウラッウプはラップもある。そうそうそうバンドンじゃない？バンドン料理じゃない？あ違う？カレドッグ？何でした？ウラップ。ウラップって、ウラップまあ野菜の茹で野菜がそのココナッツに乗せてこういう風になりました。そう、これがウラップです。正直甘くて美味しいだと思います。いろんな料理が、野菜の料理もいろいろある。そうなんですよ。よくなんだっけ、有名というか、なんだっけ、あれさ、ピーナッツクリームみたいなのをピーナッツクリームを茹でた野菜に、そうそう、ガドガド、ガドガド、そうなんですね。そうそうそう。はいはいはい。こちらも美味しいんですけれども、そのピーナッツクリームはなしです。だからこれの方がもっとなんていうか健康によく良かったかもしれません。なるほど。みんな書けましたか？ Ja, udah pada kelar? Sudah? Oke, gimana? Udah? Semua hilang satu orang. Ah, toilet. そう、それで、あとインドネシアから来ました。インドネシアから来ました。名前は何々ですっていう時に、日本の人はインドネシアってどこか知らない人がいる。ね、インドかなって。インドじゃないじゃん。このこっちのね。インド、インディア、beda ya. インドじゃないじゃん。インドネシアってこんなにこっちからここまで。Sabang sampai Merauke. だってっけ、サバンとメラウケだっけ。メラウケ。そうです。長い。それで日本から東京から飛行機でって行くと7時間そうなんです。7 jam. 直行便って何て言うの？ストレート。 Penerbangan langsung, nggak pakai transit. ランス直行便。ね、ランス7時間で、なんとここからって言ってここも7時間。 Sama aja. サマ知ってますか？で、あとは赤道が
ありますよ。この辺に赤道がありますよ。garis khatulistiwa ya. で、インドネシアは人口は日本の2倍です。 2 kali lipatnya Jepang populasi, terutama di sini nih. これたまですね。そのこれたまです。特にここに人口がすごく密集してる。そうです。密集して密集。地盤沈下。大変です。大変、とても大変。はい毎日道が混んでいました。はい。だからここに首都が変わるのかな？プサンタラですね。で、あとは国土面積。国土面積、これ日本の面積はすごく小さい、こんだけ。日本の5倍。で、あとこのちっちゃい島がさ、めちゃめちゃいっぱいあるじゃない？で、1万以上の島々があるよ。で、あとはこのジャワ島のここ隣は、これは有名。何でした？そう、めちゃめちゃ有名だから、これを言えばみんなバリ島の隣の島のこのジャカルタから来たよとか言うと分かりやすいかもしれません。ですね。だからこう日本のインドネシアは人口は日本の2倍もあるんだよ。面積は日本の5倍もあるんだよ。Kalau untuk kelilingnya pulau-pulau besarnya gitu. で、バニャックのアイランド島があるんだよって。 Terus pulau-pulau kecilnya juga banyak banget gitu ya. でちょうど赤道のところのだよって下にはオーストラリアがあるよ。 Bawahnya Australia, atasnya Jepang. Filipina dulu sih gitu ya. そういうことを伝えるとお互いに分かってもらえるかなと思います。 Lebih mudah dimengerti daripada bilang aku dari Indonesia. Oh, Pajit ya? Enggak, bukan, itu India. Salah. Oke. ね、はい。じゃあ今日これだけかけたかな？なんか発表したい人いますか？ Ada nggak nih yang mau hapyo laporan hasilnya? Aku perkenalan diri sensei ini gitu. Perkenalan diri. Buat temen, buat sekitar boleh. Kayak misalkan Di bahasa Indonesia nggak apa-apa. Indonesia gue mau Indes kah? はい、もちろん。 Gak apa-apa. Ya buat ke teman sekitar kayak ngajakin main atau mau minta nomor atau semacamnya gitu atau pesan ke siapapun di sini ya secara umum. じゃあ、2人だけ発表してもらうので1人目お願いします。 Oke, cuma 2 ya yang hapyo. Pertama ini Ali Sang. アリさんお願いします。はい。名前は？ Nama Ewa hari はい。誕生日は？ インドネシア語で大丈夫？ Ultah 4 Mei 4 Mei 2004 Niseng Ini saya Yonen Yonen Mei ya 5 月 Yok Pak 8日 8? 4日。 4あ、2004年5月4日、こうやって書きますね、数字では。はい、次、どこで生まれたの？ Lahir di mana? di Jakarta. ジャカルタ。ジャカルタはい。あじゃあジャカルタですね。 3番、自分の好きな食べ物は？ Sekian kalau orang makan kesukaan. Sushi, ramen, ああ、そうなんだ。 sushi ramen buatan sendiri. Jakarta padahal lo ya. Oke. Wah, Nihon Ryori ですね。はい、学生さんですか？なんか仕事してます Siswa か？ kah atau sedang bekerja? Mahasiswa daigakse desu. どんな勉強してますか？ Belajar apa? English. 英語おー。すごい。わかりました。専門は英語ですはいね。あと日本の5番、日本の知りたいこと。 Manga, ああ、漫画、アニメ、日本の文化、すごいすごい。はい。あと自分の趣味、好きなもの、推しありますか？ crossover manga. あ、 Crossover manga. クロスオーバー漫画。クロスオーバー漫画。なんていうか、クロスオーバー。 Menggabungkan manga. Ya, gabung-gabung gitu. そうそうそう。いや、混ぜるっていうか、まあ、2つの、なんていうか、作品を混ぜることということです。素晴らしい。クロスオーバーですね。じゃあ将来なりたいものはあります Mau jadi apa? Pengen
punya mobil Lamborghini. Lamborghini no Kuruma ga ランボルギーニが欲しい。金持ちになりたいんですね。素晴らしい。いいじゃん、いいじゃん。そうですねはいじゃあ、最後、友達メッセージメッセージ。 Okunai wa koe yorimo Shizukani shikasai tashika no ito o gokas. Boleh diulang? Sambil diartiin, sambil diartiin. Sambil diartiin. Mochido. Mochido onegaishimasu. Okanai wa koe yorimo Shizukani shikasai tashika ni ito o gokas. Cotto. Terangin dong, terangin. Cotto mienai. Okunai wa koe yorimo shizuka ni shikashi tashika ni hito o ubokasu. 難しい。難しいですよね。難しい。そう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 。まあなんていうか行動？静かに行動するよと。まあ静かに行動するよ。 Perbuatan bergerak lebih tenang dari kata-kata. Tapi lebih buat Gampangnya sih kodo yori kotoba, kotoba yori kodo gitu ya. Gitu. 素晴らしい。じゃあ、もう一人だけ。 WhatsApp GPT apa? はい、じゃあもう一人 Satu lagi 最後。あ、 Banyak. じゃあじゃんけんじゃんけん。 Jangken, だって。 sweet. gambreng. Oh ya udah hitam putih ya. Hitam putih. Hitam putih. Yang hitam keluar. Tapi sendiri. Ya udah dia aja. Toso. はい。はい、お名前は。オッケーです。オキさん。はい。誕生日は。 Tahun, bulan, hari. 1993 Iseng? Oh ya Iseng. 993. 4月6日、 4月6日。はい。はい。どこで生まれたの。どこで？あ Lahir di mana? oh生まれた、バンドで生まれた。あ、バンド。バンドすごい。バンドじゃあ、自分のインドネシア好きな食べ物はありますか。 Makanan apa? ナシリベットです。 Nasi ナシ liwet. リも、さやも好きです。美味しいですよね。美味しい美味しい。はい。学生ですか。なんか仕事をしてますか。学生です。今メグビ学校の生徒です。ああ、学校の生徒ですなるほど。さあじゃあ日本の知りたいことはありますか。はい、和食の伝統といろいろな日本の料理です。へ日本料理すごい。ました。なるほど。じゃあ好きなものとか推しはありますか。はい、アニメが好き、それと食べることが好き、うんそし私もて料理も好き。あ、すごい。すごい。これ聞きたい。じゃあ将来なりたいものは。喫茶店のオーナーです。ああ、いいです喫茶店のオーナーね。すごい。じゃあ、はい。メッセージは？メッセージは一緒にユニークな食べ物を探しましょう。ああ、素晴らしい。ありがとうございます。素晴らしい。良かったです。ね。今日は終わります。そうそう、皆さんはよく頑張りました。よかった。どうもありがとうございました。以上です。箸持ち帰ってください。この辺に捨てて帰らないで。箸持って帰って。 Bawa pulang, sumpitnya boleh dibawa pulang buat latihan di rumah gitu ya, biar aku bisa nih gitu ya. Hai. Oh? Yoshinoya bisa, Gacon bisa lu sebelah. Ya, latihan練習してsaya. では今日は先生ありがとうございました。Oke, ja, minasang ya. Jadi sampai sini untuk manera seperti itu. Banyak ya manera yang harus diperhatiin. Ya, misalkan kalau aisatsu ya udah ohayo gozaimasu gitu ya. Ohayo boleh tapi jangan tuh ada itu itu beda, jangan ya. Jadi kalau mendingan ohayo gozaimasu aja, itu yang paling safe gitu ya, paling aman. Terus apa namanya, untuk hal-hal lainnya kan seperti nanti kayak hal-hal yang masih common sense ya, berbaris lah sesuai dengan aturan, jangan menyerobot lah dan semacamnya gitu ya. Terus juga tadi terkait makanan banyak ya, terutama pakai sumpit. Mungkin kan kita kan nggak tahu ya, kalau kita susah banget tusuk aja gitu kan, ternyata nggak boleh. Terus misalkan kayak oper dong, apa namanya, oper dong buahnya,
nih ambil gitu. Nggak boleh gitu ya. Jadi ada caranya masing-masing gitu ya. Sa, minasan, kyou wa kokomade desu ne. Minasan, kyou wa arigatou gozaimashita. Ja, sashin? Foto? Nah, kini sashinをしましょうか。はい。Di mana ya? はい。 Sini kan? Oh ya udah. Begini. どこからマイク？ まあ、ライブのためです。ああ、ライブのため。あはい。わかりました。じゃあ、どうしようかな。時間。次のゲームもちょっと紹介します。せっかくなんで。最後、山手線ゲーム。これ新しいです。聞いたことありますか？山の知ってます？知らない。ゲームに合う言葉をリズムに合わせてください。ゲームの始めるの合図。山手線ゲーム、イエイ、テーマ。聞いたことありません。Belum pernah dengar. 山手線は東京の電車のライン、山手ライン、新宿、恵比寿みたいな山手ラインがあります。ね、山手線、東京にね、円になっているこの内回り、外回りっていうのがあるんです。電車の駅。で、山手線ゲームは、最初はこれを全部言うっていうゲームです。もともとは。でも、同じものを言ってはいけません。同じ、マジカルバナナと一緒で同じものを言ったらダメで、覚えていくゲームです。はい。繰り返す言葉です。繰り返すゲームいいですか？まあ、順番じゃなくてもいいんですけど、山手線ゲームも、テーマが山手線だったら、その駅の名前を言わないといけない。で、テーマが例えば動物だったら、動物を順番に言っていく。で、重なったらダメ。っていうゲームでした。Nah, jadi ini dia punya temanya sendiri ya. Jadi kita harus nyesuaiin sama temanya. Misalkan temanya binatang, ya udah berarti sih ya binatang gitu ya. Ada tema besarnya gitu ya. Sesuai dengan tema. Mungkin ya kayak ABC 5 dasar ya.そうですね。例えばじゃあ皆さん今日はじゃあ動物が出たんで動物にしましょうか。Kita coba dari binatang dulu ya temanya ya. じゃあここに動物って書いてください。このカッコの中に。Ini kan ada bagian yang kosong ya. Tulis dobutsu. Di bawah sini dobutsu. 動物は例えば何を知ってますか？ Kalau hewan, taunya apa? Neko. キリン。イノスケは違うよ。イノシシね。キリンゾウ。 Kiring. So, kiring. 豚。 Inoshishi maksudnya. まあ、いろいろあると思うんですけど、これを言っていって、重なったらブブーです。あと言えなかったらブブー。これなんか、 Jiro的ですか？ CM。ちょっと電波悪いですね。そうなんですね。ちょっとこれ見本じゃあ。で、これを、例えば、これ音が鳴らない？ちょっと電波が悪いですね。そうか、HDMI でもダメなのか。聞こえますか？音が小さいです。そうなんですね。音でかくなりますか？ここか。違う。音量マックスで。はい、少々お待ち。はい。これもリズムで、トントン、豚、トントン、キリン、トントン、猫、トントン、犬、トントン、キリン、アラギブー。OK？ まあ、映らなくてもまあ、大丈夫です。はい。はい、わかりました。今は簡単なんで。はい。で、
この山手線ゲームってみんなで言って、イエーイをみんなで言って、で、動物、イエーイって言って、トントン、キリン、トントン、猫みたいな感じで始まります。はい。Kan temanya binatang. じゃあ、動物で今からやるので、Itu apa sih? で、こんな感じでね。ちょっとまあ、音ちっちゃいですね。はい。動物の言葉を今集めてもいいです。皆さん調べてもいいので、1分間。Nah, silakan Hai. searching dalam 1 menit apa aja sih bahasa Jepang dari hewan-hewan, ya. その後始めます、ゲ Habis itu ーム。 baru kita mulai. Jadi kumpulin dulu nama-namanya, ya. Bebas apa aja, yang penting kumpulin dulu bahasa Jepangnya hewan, ya. Kan banyak tuh. Di sini kan udah ada kayak beberapa kirin, sai, ya, zebra dan lain macamnya. Kumpulin dulu ya. スタート。 1 menit dari sekarang kumpulin nama-nama hewan. Apa aja bebas. 困ったなぁ。 Kumpulin nama-nama hewan. 音が小さい。 Boleh searching ya. 1 menit dari sekarang. Terus tulis sebanyak-banyaknya. Hai. Taka. 魚、サメ、それで大丈夫です。もう動物ですからね。動物だったら大丈夫です。種類も大丈例えば、夫。魚、業界ですね。業界類大丈夫です。大丈夫ですね。どうぞ。Jangan kabur. So, Gyokairi大丈夫です。大丈夫ですね。So, malah kalau bisa lebih detail aja nggak apa-apa sih. Misalkan ikan apa gitu. Mau busuk sih nggak sampai nih mas. Terus habis itu bilangnya sama ya. Boleh? Aman. Atau kalau mau lebih detail lagi, misalkan ikannya ya, misalkan ikan apa gitu ya. Jadi 1分経った。 ya. はい。じゃあ始めます。 Oke, udah 1 menit.始めようか。やりたい人、最初。 Ayo, yang mau ngetes dulu. Trial and error. Ali-san lagi. Oki-san. 大きいさん。 Ya, berdua bisa. Mau2人でもいいんですよね。 1人だけです。 1人だけですか？はい。そこから順番に回っていく。 Oki-san. じゃあ、最初の人が合図を言います。山手線ゲーム。 Oke, yang pertama itu ya kasih aizunya. で、みんながイエーイ。山手線ゲーム、イエーイ。で、動物。テーマ。動物、動物、イエーイ。トントン。クジラ、トントン。イカ、 oh ト ini ントン。ライオン、トントン。 kuma. 皆さんリズムに乗ってください。馬。馬と。 Ya, pakai ritme juga. Oke. じゃあ、トントン。 Kuma. トントン。ゾウ、トントン。キツネ、トントン。牛、トントン。トントン。 Bu. トントン。 To. トントン。トントン。トントン。羊、トントン。トントン。トントン。ゴキブリ、 Beri. トントン。リース、トントン。サメ、トントン。犬、トントン。ワニ、Wah. すごい。コウモリ、トントン。エビ、 Ebi. リトントン。トラ、トラサマー Jadi harus diingat ya. わかりました So, はい。じゃあもう一度。は satu kali lagi deh, trial lagi. い。で、もうリセットになります。 Jadi kita ulang lagi ya, yang tadi anggap aja udah nggak berlaku ya dari awal. でね、動物はちょっと虫とは違うんです。 So, nanti sebenarnya. トンボとゴキブリ、芋虫ダメですね。 Oh, nggak boleh ya serangga ya. 魚も違います。 Sekarang masih gimana? はい。 Nggak boleh ikan-ikanan ternyata. 動物はこういうちょっと。まあでも、 Ebi? Ma. なんか生き物だったらいいんですけど、 Cuma,そうですね。なんかそうだな、動物園にいるものにしましょう、じゃあ。まあ魚もまあいいです地面にいる動物園、動物園。
Oke, hewan-hewan yang ada di kebun binatang, cek Ragunan kalau lupa. はい。だから虫、ゴキブリはダメですよ。 はい。 Serangga nggak boleh, sakana mau dapat desu ka? 魚、そうですね。じゃあ今回はアリにしましょう。あり。優しくね。まあ皆さんできないと困るから。ありました。はい。じゃあ最初やりたい人。 Yang mau coba pertama, ブルタマがね、有利です。イージー。はい。じゃあ、 siapa tadi? Oh, udah ada. Telat. もう一回同じテーマですけど、リセットなんで、もう一回言っていいですかね。 Temanya sama, tapi tadi di reset, jadi boleh diulangin lagi. じゃあ、マイクさんから山の宣言。 Udah ada. イエーイ動物。イエーイパンパアウトーリズムに乗れないとアウトです。 Beritme. はい。もう一回じゃあ、はい、行きましょう。山手線ゲームからどうぞ。 Yamanote Sen. ラギー、山手線ゲーム。山手線ゲーム。イエーイイエーイパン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 シカ。パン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 チキタ。パンパン Baru. パンパンアウトです。OK。はい。猿で準備したんですね。はい。そう、前の人が言っちゃうかもしれないからね。はい。じゃあ、今日は時間がちょっともうないので、テーマ他のもあるんですけど、今日はこれまでにします。そうなんですよ。わかりました。山手線ゲームは。はい。 Oke, jadi untuk tema yang Yamanote Sen tadi udah situ aja. Kita coba lain kali ya, next time. Sekarang kita mau ganti ちょ tema. っと時間がね、後で足りないので。 Kira-kira kayak gitulah mainnya ya. はい。まあ他にも例えば、色とか、簡単な色とか、あとは、なんだろうな、食べ物とか、飲み物とか、いろいろできるので、ぜひ皆さん、日本語の練習でやってみてください。 So, ABC 5 まあ dasar 別 Japanese. に、インドネシア語でもできるんで、 So, ゲームで楽しんで、で、負けた人罰ゲームみたいなね、そういう、はい、ゲー iya, ム。 jadi bisa juga kayak gitu ya. Jadi main Hai. game nggak ada hukumannya gitu ya. インドネシア語でもできます。はい。 Apa itu? Yang ini yang paling bawah tuh. Oh, digeprek gitu ya. Oh, so, ingat. Cuma lupa namanya. Arigatou gozaimasu. じゃあ Di 次、 mana ya? 今日のテーマですけど、 Bingung juga saya. 今日のテーマはお笑いです。今日のテーマはお笑いです。皆さんお笑いわかりますか？ Owarai. Dua kakak. Dua kakak. まあ外国ではコメディとかね、こう、なんか言いますけど、日本ではお笑いと言います。 Genre komedi. はい。で、まあなんで今日このテーマかというと、大阪はお笑いの街です。 Tuh, Osaka kota komedi gitu ya. はい。 Kota lawak. 大阪で、お笑いのそういう劇がいっぱいあります。 Jadi banyak theatrical komedi gitu ya. 新喜劇ってわかりますか？はい。大阪でよく観光地として有名です。はい。吉本新喜劇。 Oh, theatrical apa? Yoshimoto. はい。で、私は大阪から来てるので、お笑いがすごく好きです。はい。いつも家で、見てます。ね、お笑いを。で、今日はちょっとお笑いで、12月に、コンテストが毎年あって、で、それがちょっと近かったので、今日テーマにしました。で、まず皆さん、落語は知ってますか？ Ada yang tahu rakugo nggak? 聞いたことある。 Kita kota ada. これは伝統的なお笑いです。伝統的、トラディショナル。Bento teki tradisional. Ya. 伝統的なお笑いで、別の紙がないですね。印刷してないわ。これをちょっと印刷してほしかったんですけど。こっち。こちらですか？これまた印刷お願いできますか？はい、わかりました。では、はい。秋に。はい。お願いします。落語っていうのは、こうやって座って、
Gitu, tolong di print. 面白い話をします。はい。でも、使えるものは、ジェスチャーと、あとは、こういうセンスは使うことができます。はい。例えば、こうセンスを使ってそばを食べる。こうやって。みたいな。こういう芸です。芋を食べるだったら、あちゃあちゃあちゃみたいな。こういうのが落語です。で、昔はこうやって、お話をしながら、こう、身振り手振りをして、そして面白い話をしていました。Jadi dia sambil melakukan storytellingnya itu dia ada mimiknya ya, entah dari wajah ataupun dari gestur tangannya gitu ya, teburi-miburi ya. Jadi hanya gestur yang dipakai buat bercerita ya. で、昔からお話があって、例えば有名なもので、このまんじゅう怖いっていうお話があります。まんじゅう怖い。怖い。落語は、昔から決まったセリフがあります。ada lines perkataan yang udah ditentukan gitu ya. で、それを覚えて話をします。Jadi kita harus ingat itu sambil menceritakan gitu ya. Jadi ya storytelling lah gitu ya. で、自分のオリジナルを少し混ぜて、自分のオリジナルの作品にします。Oke, jadi meskipun kita ada lines-nya ya, ada perkataan yang udah ditentuin, tapi boleh kok pakai imajinasi kita juga di dalamnya gitu ya. Jadi bisa dicampur ke story-nya. Tuh. で、例えばこれはちょっと絵本バージョンですけど、ちょっと salah satu rakugo cuma di versi buku bergambar ya. 聞いてみましょう。 Oke, kita dengerin. Anjir, wah. 昔々、ある小さな村でのことです。村役場に集まった若者たちが、ワイワイおしゃべりを楽しんでいました。みんなわかるかな？大丈夫？ Coba desu ka? Oke, jadi mereka tuh selagi berkumpul nih, berkumpul ria, bercerita gitu ya. はい。Wah. 今日はみんなの怖いものを言い合ってみないかい？ Mau coba nggak nakutin orang? これは面白そうだ。俺は雲だけはどうしてもダメだな。俺は蛇が苦手だな。 Takut sama apa? うようよと動く姿を見ると鳥肌が立つわい。 Ular tuh bikin geli. 毛虫が一番怖いな。 Oh, serangga nih bikin geli. 成功してくるのはたまらんよ。 Aku nggak tahan sama serangga. 次々に怖いものを出し合って大いに盛り上がっています。 Jadi takutnya sama benda-benda kayak gini ya, makhluk-makhluk ini. すると八兵衛という若者が八兵衛。笑いました。なんだなんだ、みんなそんなものを怖がってだらしがないな。 Takut sama gituan. この人がみんなが怖がるから、バカにします。 Diledekin gitu ya. Masa takut sama gituan? バカにされた若者たちはぐっとして八兵衛に言いました。そんなことを言うなら、八兵衛は一体何が怖いの？ Oh, emang kamu takut sama apa? 八兵衛にだって何か怖いものがあるだろう。いや、俺には怖いものなんて何にもないさ。 Gak takut apa-apa gue. ところが威張っていた八兵衛の顔が突然変わりました。 Tiba-tiba mimik mukanya berubah. 思い出した。俺はまんじゅうが怖いんだ。 Gue takut manju. 思い出した。まんじゅうタウン？お菓子。 9. 日本のお菓子です。怖いはずないですよね。 Harusnya nggak ada yang takut ya sama manju ya. まんじゅうが怖いって何言ってるんだ。 Loh, takut apanya? バカな話、聞いたことがないわ。 Gak mungkin lah takut sama manju. 思わぬ八兵衛の言葉に若者
Oh, buffering. 周りがね、笑うんです。まんじゅう怖い、やはは、みたいな。 Ya, takut manju gitu. Loh, ngapain takut sama manju gitu kan? Mas, Denpa ga 電波が悪いなっですね。てしまった。頑張って。 Denpa kun. Jadi sejauh ini kan kita ngeliat kalau penceritaannya itu dia takut, aku takut ular, aku takut laba-laba, aku takut serangga gitu. Jadi mereka takut sama makhluk-makhluk yang kalau bergerak tuh menggeliat atau gimana gitu ya. Jadi kayak aku takut, jijik gitu ya. Alah, gituan doang takut, kata Cibe gitu ya. Masa sama gituan doang takut? Emang lu takut sama apaan gitu ya? Memangnya kamu takut apa sih gitu? Oh iya, lupa, saya takut manju gitu. Nah, cuma di sini kita nggak tahu kenapa takut gitu ya. So desu ne. Coba cari dulu. 私は呆れてよ。ダメか。そうなんですね。ちょっと思わぬ八兵衛の言葉に若者たちは呆れて大笑いしました。しかし jadi diketawain karena mendengar omongan si Hachibe tadi gitu ya. 音が Sama でかい。 manju, bro kakak gitu ya. Iya, awak gitu. Manju ga kowai toいう話に。八兵衛に言いました。るんだ。声がちょっとちっちゃいけど、皆さんこれでいきましょう、じゃあ。わかりました。はい。八兵衛の顔はそれともクオリティを。うちに青ざめていきます。あ、これでいけたっすね。はいいや、このクオリティは。そうですね。クオリティを下げましょう。どれですか？そうなんですね。絵は見えなくてもいいんで。そうそう。はい。144。はい。 144で。これを自動でちょっとできるかな。少し時間がかかるんですけれども、おかしいですね。もう一個の紙は印刷できそうですか？はい、できそう。 OK です。この後皆さんに配っていますか？そうですね。八兵衛のいい感じ。何？Koneksinya lemah banget. Koneksinya kayak lemah gitu. Apa beda? Ah ya, terlalu lemah koneksinya. Yang kelas B ya? Panis. Oke. Kenapa? Enggak, koneksinya ini aja. Jadi buffernya terlalu lama gitu. 聞こえますか？これで。これでいきましょう。 Apa 144ya? お笑いしました。ちょっと皆さん、耳を澄ませて。しかし、八兵衛の顔はみるみるうちに青ざめていきます。怖い怖い。もうダメだ。 Dia bilang dia takut. 八兵衛は隣の部屋へと逃げていってしまいました。 Saking takutnya dia kabur ke 若者た kamar ちが sebelah. 部屋を覗くと、八兵衛は頭から布団をかぶ Itu aku って Tsuchiyo ga ぐるぐる震えて bateri います。 no Tsuchiyo. まんじゅうのことを考えただけで気分が悪い。 Lu mikirin manju aja bikin takut gitu. そんな八兵衛の姿を見て、若者たちは不思議そうにしています。 Lah kenapa ya gitu. Bingung dia. 八兵衛はなんでまんじゅうなんかが怖いんだろう。 Kok takut manju? おかしなやつだな。 Aneh nih. すると、若者の一人が言いました。そうだ、八兵衛にまんじゅうをたくさん見せて、ちょっと怖がらせてやろう。 Kalau gitu kita kasih aja manju banyak-banyak biar takut. きっと面白いぞ。 Nih, lucu 若 pasti. 者たちは
早速まんじゅうを手に入れてきました。 Akhirnya dia ngambil banyak manju み nih. んなでニヤニヤとしながら、まんじゅうと八兵衛を部屋に閉じ込めてしまいました。 Dikunciin bareng sama manju ya, si Achibe. はい。おーい、八兵衛、いいものがあるから顔を出してごらん。 Achibe. 八兵衛はどっそり布団から顔を出しました。今、布団の中で見えてなくて、周りにまんじゅうがいっぱいあります。 Jadi dia awalnya tuh nutup mata, jadi nggak tahu ada apa-apa. Achibe ini ada yang bagus nih, coba buka dong gitu, buka matanya gitu ya. こっちをお願いします。これ。これ。意味深い。これ。はい。八兵衛の大きな叫び声に若者たちはお腹を抱えて笑い転げました。 Beruak kakak gitu ya. Wak gitu. これは愉快だ。 Kira kocak banget gitu ya. 怖がっている様子を見てやろう。 Coba kita lihat wajah ketakutannya. 若者たちは思いっきり襖を開けました。 Jadi dibuka deh kusumanya. ところが Serem banget dir. 嬉しいな。 Jadi bisa makan gitu. 美味しそうに食べているではないか。おっと、怖い。まんじゅうが怖いだなんて嘘だな。なんてこった。 Aduh takut banget. と思っていったな。すっかり騙された。 Jadi mereka ketipu gitu ya. 若者たちはこりゃ参った。 Aduh kena deh. 言いました。 八兵衛にはしてやられたよ。まったく Kita dikerjain Hachibe. なあ、八兵衛、本当は何が怖いんだ？ Sebenarnya kamu takut apa sih? ね、嘘で、まんじゅう怖いって言って、みんなにまんじゅうをもらって食べる。で、最後、本当に怖いものは何って聞きます。 Jadi dia bilang pertama-tama dia kayak, aduh aku takut sama manju. Kita jahilnya pakai manju gitu. Gagal. Jadi ditanyain lagi, sebenarnya kamu takut apa sih gitu ya? すると八兵衛はにっこり笑って答えました。 Sambil nyengir dia こ ngomong. れが本当に怖いものかい？そうだな。今は美味しいお茶だな。お後がよろしいよ。 Kayak sekarang aku takut sama teh deh, yang enak lagi. っていう感じですね。はい。はい。こんなようなお話があって、最後にオチと言って、 Ini video yang kasih. できましたはい。 こんなんいいですか？はい。オチ最後、このオチがあります。お笑いには。こう、終わる合図みたいなものですけど。 Jadi kayak berdua kakak selesai gitu ya. 例えば今のだったら、まんじゅうが怖い、嘘ついてた、じゃあ何が欲しいの？何が怖いのって本当のことを言うんじゃなくて、今、まんじゅう食べて喉が渇いてるので、熱いお茶が欲しいっていう、またそういう面白いことを言っている。Jadi gitu. Jadi ya ada plot twistnya ya. Aku takut manju. Aduh kenyang nih. Sebenarnya kamu takut apa sih? Aus. Aku teh deh, takut teh gitu. Gitu ya. で今のは絵本なので、実際落語とは違うんですけど、こんな風に落語だったら演技をします。 Nah, kalau untuk prakteknya seperti ini di teatrikalnya. 俺を怖がらせると、みんなでこんなにまんじゅうが、まんじゅうが怖い。私があげてやってる。Kasih. Maju, nih, maju. Takut ya lo gitu. Aduh, takut. Aduh, lu bikin gue takut dasar. Aduh. Ini apaan ya? Takut. Aduh, manju, takut.
声の色を変えたりして、こういろんな人をやります。 Jadi dia perform sendiri tapi dengan mengeluarkan suara yang berbeda-beda tergantung dari kondisinya gitu ya. これが技術ですね、落語の技術。 Jadi itu salah satu teknik dari あと para はこ kugo. う、こうとか、こう食べるとかをこう練習して皆さん披露しますね。 Jadi nggak cuma suara orang tapi sound efeknya juga tuh dari sini gitu ya dan semacamnya. おい、この野郎、まんじゅう食ってるよ、この野郎。まんじゅう食ってる、この野郎。Lu makan manja ya, bukan takut. おい、なんだこれ。くずまんじゅう。 Kecil aja. まんじゅう。くずまんじゅうご飯。ご飯。ご飯。 Dikumpulin gitu ya. Aduh. Dia masukin ke sini loh. おい、口がよ。おい、まあ、本当は何が怖い。今度は。 Sekarang お茶が怖い。 sekarang saya takut sama teh gitu. っていうものですね。これが落語の世界です。はい。東京とかでそういう場所があって、毎日落語とかお笑いをしている場所が浅草とかにあります。浅草わかりますか？あそこ神宮ですか？浅草は場所です。浅草寺、有名な。はい。 Ya di lokasinya biasanya di Asakusa itu ya tempatnya, bukan temple, tapi tempat yang di Asakusa, daerah. はい。で、あとは漫才とかがあって、お笑い。漫才は2人がボケとツッコミで、こう、話をするやつですね。で今、12月に漫才を決める M1 グランプリっていうのがあって、今、そうですね。 Kalau manzai itu dia berdua, harus berdua. Roles-nya itu ada bokeh, ada tsukumi ya. Kalau bokeh itu orang yang ya istilah kayak pura-pura ngelucu lah gitu. Yang ngelucu, yang tsukumi itu yang yang bener lu, salah. Nggak gitu tahu gitu. Jadi kayak orang seriusnya lah tsukumi itu ya. Gitu. で、今年は12月21日に生放送、テレビで生放送があります。今は準決勝まで進んでいて、今30人。 今途中です、まだ。セミファイナル。 Oh, lagi ada kompetisi manzai gitu ya. Sekarang untuk di sesi semifinal sekarang. ね、この M1 漫才ナンバーワングランプリですね。はい。こういうのもあるんです。はい。 Jadi manzai sendiri bahkan ada programnya gitu ya. だからこう、お話だけで、コントと違って道具は使いません。 Oh, nggak pakai alat sama sekali. Bener-bener hanasi dakiなんですか? はい。話すだけ。はい。 Cuma berbicara まあ、 doang. 動いてもいいですけど。はい。で、もう一つ面白いお笑いがあって、大喜利っていうのがあります。大喜利。で、これはテーマに対して面白いことを言うっていうものです。はい。例えば、こんな学校やらどんな学校っていうテーマがあったら、自分で答えを出します。まだ少しわかりませんですけど、これってもしこういうテーマを言ったら、で私たちは分かった人が手を挙げて発表します。このテーマについて、はい。どんな学校がいいんですか？こんな学校は嫌だ。どんな学校ですか？例えば、わからないけど、面白くないですよ。校長先生が宇宙人だとか。例えば。そういうテーマに対して自分の面白いことを言うっていうのが大喜利です。Jadi kalau untuk ogiri itu ya kita bakal diberikan pertanyaan kayak misalkan di sini, aduh sekolah gini ogah emang gue sekolah gimana? Yang keren kayak sekolah yang di mana gitu ya, sekolah yang seandainya kepala sekolah alien gitu kan keren gitu. Tatoeba. Ya misalkan kayak gitu. Jadi jawabannya kayak istilah kayak jawaban ngasal gitu lah ya. Gitu. Hai. これをちょっと今日皆さんにやってみようかなと。これ。皆さんにもちょっと調和してほしいな。Oke. Jadi misalkan di sini kan pertama dia bilang, "Konna gakko wa iya da." Donna gakko? Ya. Aku nggak mau sekolah ini, maunya sekolah yang gimana emang? Kalau Ali mau sekolah yang kayak gimana? Elit. Sekolah elit. Iya. で、分かったら、はいって言って、で、私がこれを読みます。こんな学校やら、どんな学校って言ったら答えを言ってください。Jadi gitu sambil angkat tangan tapi coba Ali angkat tangan. はい。じゃあ、思いついた。早い。Mau cerita? Kepikiran nggak? じゃあ、こんな学校は嫌だ。どんな学校？ Kasih respon yang agak aneh nyeleneh.
Kalau itu, Sekolah apa? sekai. Apa? まだですか？なんか思いついた人いたら教えてください。 Jadi hal-hal yang nyeleneh jawabannya gitu ya. あ、OK、じゃあ、行きます。こんな学校は嫌だ。どんな学校？ Kamu nggak kok? Oh, gitu ya. Sekolah apa? Sekolah banci gitu. 例えばね。 Nah, contohnya gitu ya. Jadi yang nyeleneh, omoshiroi okashi. は Ya. い。他ありますか？ Ada lagi nggak yang lain? あ、じゃあ、こんな学校は嫌だ。どんな学校？ Mainichi yasumi gakko. Iya bener. 毎日休み。毎日休みあーbolehねはい。これでまあ、みんなが笑えば面白いし、笑わなかったら微妙だったってことですね。 Ya, jadi kalau nggak ketawa ya berarti ada yang salah nih gitu ya. Awkward gitu. Oke, boleh. Kalau isinya sekolahnya waifu semua boleh nggak? Aduh sakit kepala. Gakko no naka de, nijigen no waifu はい。だらけで。ああ、まあ、それみんなが笑えば、まあ、正解ですね。はい。笑ってる床。まあでも、お笑いの文化で大事なのは、お笑いの文化で大事なのは、こう、傷つけないっていうことが大事です。 Jadi selain bikin dia tertawa juga nggak sampai nyerang personal gitu ya. Jadi jangan bikin orang sakit hati gitu ya. 難しいんですけどね。 So, hati-hati この gitu ya. 難しいんですけど。はい。 Sekolah wibu, yang wibu, aduh aku sakit hati gitu. じゃあ、例えば、じゃあ、これどうでしょう？ Sekali kan cerita. かっこいい寝言。 Kakuin ya kalau gitu saya. Negoto itu kayak apa? Pas lagi tidur cuma kayak apa sih? Mengigau ya. こう、寝てるときね。 Pas lagi tidur kira-kira ngigo apa tuh? じゃあ、ちょっと皆さん考えてください。 Silakan dipikirin dulu. Ya. 思いついたら手を挙げてください。 Perkataan keren ketika lagi ngigo. Kakoi. やばい。 Apa? あ、思いついた。早い。じゃあ、行きます。かっこいい寝言を言ってください。 Kakoi. はい、佐藤、残業しました。おー Songgyo かっこいい。かっこいいかな？ shimashita. 残業しない方がかっこいいですよね。 そうですね。残業しない方がかっこいい。そうですね。はい。他あり 真 ます面目な人かもしれません。Oke, yang 思い lain? ついたら。 Ada nggak ya Piran ucapan nyeleneh ketika lagi mengigau, tapi kesana keren gitu ya? Apa? Sekolah militer kenapa? じゃあ、私、じゃあ、 Tuh はい sensei. 言ってください。かっこいい寝言。 Kakkoi ne koto itte kudasai. N1 合格。 Lulus N2 gitu. はい。 Gitu ya. みたいなね。 そうですね。Kayak gitu. 他ありますか？皆さん、なんかインドネシアの人の笑いのセンスをちょっと知りたいんですよ。 Jamko semua gitu ya. Oh, gakko de. Hima da na gitu. あ Gakko nano ni hima da na to あ。 言いました。かっこいいですか？ インドネシアにかっこよくないとダメですよ。はい。難しいですね、皆さん。そうなんですよ。じゃあ、こういうのもあります、大喜利は。写真で一言。 Sepatah dua patah kata untuk gambar ini. ちょっとじゃあ、あと Ya apa 5分 aja. ぐらいあるので、ちょっと考えて書いてみてください、ここに。 Silakan ditulis Pokoknya. patah dua patah kata untuk gambar ini. 面白いセリフ、面白い言葉 Omoshiroi, tapi perkataan yang menarik, yang menimbulkan を lawak. 書いてみてください。 Tulis aja dulu, tulis dulu aja. Tulis dulu aja. はい。 5 menit soalnya. 赤ちゃんに喋らしてもいいし、お父さんにしてもいいし、あとはこのシチュエーションを説明してもいいし。 Nah, jadi boleh bisa seolah-olah kita ngomong sebagai si anak kecil, boleh seolah-olah kita ayahnya, atau menggambarkan situasinya itu lagi apa. Ya. はい。これ自由です。だから難しいけど面白いっていうね。 So, はい。 kira-kira bayangin situasinya apa nih gitu. 難しいですよね。そうですね、なんか、私も考えてみますけど。特に人は
そのユーモアセンスが異なっているので、そうですね。すごくはい、気に興味がありますから。そうなんですよ。はい。インドネシアの人の面白いそうそうそう。センスが。そうです。じゃあ、 Kira-kira apa nih yang bisa menimbulkan humor dari gambar ini? はい、終わった。あと2分後に聞きます。 Masih ada 2 menit lagi nanti ya. 思いついた人は別のも考えてより面白いものを選んでください。 Boleh nulis lagi, siapa tahu ada yang lebih lawak lagi gitu ya. Hai. Iya, ちょっと omoshiroi 難しいです series. よね、子供たち。 Apa kenapa belum N2? 書いてみてください。 Kenapa kamu belum N2 nak gitu? Gue masih bocah. インドネシア語でも先生が訳してくれるのでね、インドネシア語でもまず考えて。 Arimashita. Oke, bonus pakai bahasa Indonesia nggak apa-apa, ntar saya coba terjemahin. Gitu ya. あと1分ぐらいで。 1 menit lagi. Jadi omoshiroi series itu hal yang bikin lucu gitu ya dari gambar tersebut. 正直難しいこれ。難しい。それぞれの人はユーモアセンスが違うので難しい。薄くなったら難しいですよ。そうなんですよね。なんだかリアクションが薄く見えたら、はい。父さん、私の子ね、どうしたい。もうできる。あ、何ですか？伺って何もわかりません。もうできるかもしれません。Mungkin bisa gitu ya. Bisa. Memang agak susah ya, jadi silakan dipikirkan. じゃあ先生、時間にそろそろじゃあ。時間です。そしたら、面白いかのセンスを知りたいので、最初はインドネシア語でいいです。 Pakai bahasa Indonesia nggak apa-apa gitu ya. Jadi kita pengen tahu sense-nya itu, humor sense. そしたら皆さんのリアクションで、その人のが面白いのか面白くないのか分かる。 Jadi kita kenapa pakai bahasa Indonesia biar tahu reaksi dari yang lain lucu apa enggak sih gitu ya. Oke, でも tadi 皆さん優しい気持ちで聞きましょうね。 bebas jadi apa aja. Oh ya, udah boleh. じゃあ思いついた人。 思いついた人。 じゃあ私が写真で一言っていうので言ってください。でインドネシア語でいいです別に。 Pakai bahasa Indonesia nggak apa-apa. Coba. Tadi siapa yang mau duluan? はい。じゃあ行きます。 Ada yang Okasanから. 写 Silakan. 真で一言。 Iya, langsung aja. Pakai bahasa Indonesia nggak apa-apa. Gak apa-apa. Imagine. Iya, imagination deh. じゃあもう一回言いますね。私が写真で一言。このリズムが大事だ。 Ada ritmenya juga ternyata. 私が写真で一言って言ったらすぐ言ってください。 Langsung diucapin ketika sensei udah selesai ngomongin. で Langsung 皆さんはこの写真を見ててくださいね。いきます。写真で一言。 Papa jangan main gadget terus. Papa jangan main HP mulu gitu ya. どういう意味ですか？ Kasa, Tosan, kita yo ijine sunna. ああ、ね。携帯いじってるもんね。ばっかりはい。他どうでしょう。はい。じゃあ、ありがとうございます。ありがとうございます Silakan. じゃあ行きます。写真で一言。 Mimojin, Mama Mimojin Ninata. Mimojin Ninata. 未亡人がわかんないです、皆さん。そう。Apa? Mama jadi janda. Mama jadi janda gitu. Mama jadi ありがと janda. うございます。他ありますか？はい、じゃあ行きます。写真で一言。 Otonan ni narita kunai, otonan ni narita kunai. Taskete papa. Aku nggak mau jadi dewasa. まだ赤ちゃんなのに。そう。はい。ちょっと最初はインドネシア語でぜひ言ってみてください。pakai bahasa Indonesia nggak そしたら皆さんわかるので。はい。私しか日本語わからないから他の人 Pakai bahasa Indonesia jadi biar semuanya pada ngerti. Boleh dari Ali? OK。写真で一言。Papa,見てよ。 Oh, Cibite, liatin aku lah gitu ya. Oke, jadi tadi ada satu lagi. Sorry. はい、じゃあ行きます。写真で一言。
父ちゃん、私の声来て、うんこしたい。ああ、 Aku 滑りました、 pengen はい poop gitu ya. でもしこれで、面白くなかった時は滑ると言います。 Suderu. Ah, これはスリップじゃなくて、面白くなかった時。 miss. Jokesnya miss gitu ya. Joknya lewat. Gitu ya. っていうことの、面白くないまあ、滑るというのはね、これは難しいですけどね。そうですねはいナイスチャレンジです。はい。はい他ありますか Ada lagi nggak? 難しいですよね。そうですね。なんかユーモアも。ヒューモアね。でもまあ、なんとなくわかりました。はい。なんだろうな。先生はどうですか？そうなんですね。これを見たら、なんていうか、思いつかない。思いつかないですまだよ思いつかないんね。ですけど。だから、お笑い芸人さんはどんどん思いつくので、すごいなと私は思います。はい Jadi kalau misalkan bisa menciptakan sesuatu yang lucu dari sini ya, itu bisa jadi suatu hal yang hebat karena kan ya menyatukan humor sense ya, susah. Ya jadi meme gitu ya. So, ya. Hai. だから、日本ではお笑い芸人という職業がちゃんとあって、プロがいて、お金もたくさんもらえるので、有名になれば。だから、すごく人気のある職業の一つです。 Jadi kayak kita di komika istilahnya gitu ya, ada pekerjaan seperti itu dan ya lumayan prospeknya bagus juga ya sebagai komika. で、プログラムも、TV プログラムもいっぱいあるので、また探して、興味がある人は、一本グランプリ。こういう、日本のお笑い番組があって、この大喜利の大会、コンテストがあります。はい、 Stand up comedy Jepang. Gitu ya gampang ya. これを見ると、すごくたくさん、大喜利がわかるので、ぜひ見てみてください。興味がある人は。はい。 Jadi di sini ada konten dari untuk komedi-komedi itu ya, lumayan buat listening. で、参加することができます。 Bisa partisipasi itu ya. でもしこれを応募して、文字で入力して送って、面白いとテレビの中で紹介されます。 Oke, jadi bisa participate mengirimkan submisi gitu ya. Kalau misalkan lucu, wah lucu nih, kita masukin ke acara TV gitu ya. ぜひ皆さんよかったら。 Ya, silakan kalau mau coba ya, dozo. はい。こんな感じですかね。じゃあ、時間が過ぎちゃいましたので、今日はこれで終わりたいと思います。 Hai, sudah lewat jamnya. Jadi untuk kali ini sesinya sudah sampai sini. じゃあ、またゲームの練習しといてください。 Oke, silakan latihan game-gamenya ya. で、この紙配ったけど時間なかったんですけど、はいこれ。 Seki no PDF です。これね、これは落語について、これは日本の小学校の教科書です。小学校? はい。 Oh, ini merupakan salah satu dari buku anak SD Jepang gitu ya. 小学 SD リマね。 SD kelas 5. はい。 Jadi ini terkait rakugo gitu ya. Seperti itu. 他にもまんじゅう怖いの以外にもジュゲームとかいろいろ有名なお話があるので、ぜひ。 Jadi banyak kisah-kisahnya selain manju bisa dicari lagi ya. Ada Jugem ya, ada Hatsuden Jin gitu ya. Seperti itu. Silakan dicari-cari aja kalau tertarik dengan rakugo tadi. Hai. なんかYouTube で調べたら外国人向けにの落語もありました。 はい。 Jadi ada juga rakugo yang dibuat khusus untuk orang asing. De, so rakugo ちょっと名前わかんないですけど、 wakarimashita. はい。でもなんかそういうのがありました。 Arimashita. Jadi ada juga yang dibuat khusus untuk orang luar negeri, jadi lebih paham gitu untuk jokesnya. Hai. はい。じゃあ今日は以上でありがとうございました。 Hai, arigatou gozaimashita. Mau? じゃあ、アリさんから一言、どうぞ。Apa? Apa? Atama o sageru koto wa makede wanai kokoro ga suyoi akashida. Oke. Atama sageru koto wa menurunkan kepala itu? Menundukkan kepala bukan kepala itu bukti hati yang kuat. Oke, sangat inspiratif. Terima kasih. 9/10. 最後ちょっと写真だけちょっと撮りたいです。そう。はい。どうぞどうぞどうぞ。皆さんの顔を覚えたいので。
かりました。で、カメラお願いしてもいいですか。で、皆さんは座って、そうですね。ちょっと、座ったままだと、座ったままいいんですか？ちょっと遠いですよね。そうなんですね。私一人だけ寂しい。寂しそうなんですよね。どうしようかな。どっかじゃあ少し集まって。ここに皆さん集まってて、はい一緒に写真を撮る。そうですね。いいですか？Oh, karimasa. Ja, minasan, kita kumpul dulu buat foto ya. Kita di belakangnya Nakayama Sensei. Ja, Sensei kuchira dozo. すいません。はい。Kenang-kenangan ya. Di belakangnya Nakayama Sensei. Ja, Sensei kuchira ya. ああ。私端っこでいいですよ。子供前。そうなんですね。ここで。 3 baris. Ah, koko? Oh, kasih ini berarti.